Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu-ibu yang ada di atas rumah, masih banyak yang tidak jawab salam saya. Jari lakuulangi baji' parisallangku karaeng, tapi saya ingatkan untuk ibu-ibu, kalau masih ada ibu-ibu yang tidak jawab salam saya, saya akan doakan suaminya agar bisa menikah lagi. Saya ulang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana lagi? Innal hamdalillah, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan tunajji qailuha min azabin alim. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin, wa la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyyil karim. Usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Ila akhir ayah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus yang kita hormati dan kita banggakan, Puni Pakalebirita, Karaeng Kuri, Karaeng Kuri Asisten 3 Kabupaten Jeneponto. Yang saya hormati sikamma tunikaraengangku ngaseng ri Bangkala Barat, Bangkala Induk, bahkan pada umumnya Kabupaten Jeneponto. Yang saya hormati sikamma tudedengku ngaseng ri Bangkala Barat dan Bangkala Induk, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh perempuan, kecuali tokoh baju dan tokoh surya yang sama-sama saya hormati. Alhamdulillah, masarro balanjingi Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Karaeng ia le'ba' ampa'jariai tallasaka, kammayatompa Karaeng ia le'ba' ampa'jariai matea. Sanggenna kinanro ri anne bangngia, lantaran nia'na napa'jari matea Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sanggenna anne bangngia niakki napasibuntulu' Karaeng Allata'ala ri tampaka anne, walaupun tentunya Kita semua ini turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kita, keluarga kita, tunipakala'biritta, Yangki Karaeng Ugi, almarhumah. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Sebelum saya lanjut, saya sampaikan ibu-ibu yang pakai HP Android, selama saya ceramah, lalu ada yang main game, saya akan doakan suaminya agar bisa kawin lagi. Kalau siaran langsung merekam tidak apa-apa, tapi tidak usah merekam. Insya Allah sebentar kita lihat di YouTube jam 12 malam. Buka saja nama channel saya, Doktorandus Jamaluddin. Sudah muncul 66 video, mulai dari Bulukumba, Bantaeng, Jeneponto, Takalar, Gowa, Makassar, bahkan sampai Sulawesi Barat, Mamuju Tengah. Alhamdulillah, penontonnya sudah 100.000 lebih. Hanya subscribe-nya yang kurang, baru 1.000 lebih. Tapi mudah-mudahan besok bisa bertambah. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Anne bangngia luar biasa anne kamateanna tunipakala'biritta anne, Yangki Karaeng Ugi almarhumah. Yang mengaji malam ini, beliau ini insya Allah besok akan membawakan nama Kecamatan Bangkala Barat, mewakili Bangkala Barat pada musabaqah tilawatil Quran tingkat Kabupaten Jeneponto yang dilaksanakan di Kecamatan Batang, tepatnya lapangan Togo-Togo. Insya Allah besok tinggalkan Bangkala menuju Batang. Mingka manna tekamma sa'ranna anjo gajia ri sumpae, tenapa nakkulle narapi' sa'ranna Nabi Daud alaihissalam, kana'bia. Anjo Nabi Daud jaki ri punna ngaji, sikali ngaji, sa'ranna akkulle napinra ping 73. Begitu hebatnya itu suaranya Nabi Daud alaihissalam. Ka punna sitabanna miri' anging sarroa, nanggappa ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo anginga langsungi pannang. Didengarkan dulu alunannya suaranya Nabi Daud alaihissalam. Begitu indahnya alunannya suaranya Nabi Daud alaihissalam. Punna sitabanna nia' leko' kayu tu'guru' battu rate, nanggappa ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo leko' kayua ta'gento'i rung ri tangnga-tangnga, tena ru'na narrusu' naung ri buttaya. Nabilangi ri bajiki rung sa'ranna Nabi Daud alaihissalam. Pammate baji'na anjo ri langngere' sa'ranna Nabi Daud alaihissalam. Bahkan punna lompo bombanga ri tamparanga, nanggappa ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo bombanga langsungi lappara', tena mantong nia' galluru' nicini'. Didengarkan dulu alunannya suaranya Nabi Daud alaihissalam. Begitu indahnya suaranya Nabi Daud alaihissalam. Maka menurut riwayat, ri wattunna ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo jambu mentengka karaeng, saking ero'na nalangngere' sa'ranna Nabi Daud alaihissalam, sa'genna anjo jambu mentengka assuluki lissere'na attongkong. Sa'genna ri kamma-kamma tena mani antama. Kita maka kita carita ri kisah riwayat anne. Coba maki ciniki jambu-jambu maraenga. Jambu bangkong, jambu marica, jambu didi, jambu eja, jambu kebo, jambu-jambu je'ne'. Lalang ngaseng intu ri sere'na kare. Iya tonjo anjo jambu menteng assulu'. Bijina bagus dika sarudu berarti seri bijina. Tebale kira tu Mangkasaraka. Ui, Mangkasaraka itu sangat luar biasa sekali bahasana. Bahasa se'reji bahasana di Mangkasaraka, kulle nipa'jari salapang. Iya, contohna anjo nganrea kare. Ibu pasti hafal. Siapa bahasana anjo nganrea? Angnganre, akka'do, angngota, accorara, a'bettese', a'bangkasari, a'bangkacera, acca'ma, angngammala', a'bobo, akkalelu, angnga'rasa', lamba-lamba, appa'bale, angngarappu, 15. Jadi kan di Makassar kan itu luar biasa bahasana di Makassar kan. Saya masih ingat 2 tahun yang lalu, saya pernah bawakan acara takziah di Makassar, Jalan Dipasawid Dalang, Kelurahan Maccini Sumpala, Kecamatan Tamalate. Bayangkan nampa dari mimbar, akkuta'nang ngaseng injo jama'aya. "Ustaznya dari mana itu?" Nia' angkana, "Tu battu katte ri Jeneponto." "Iya apa nakana?" "Bahaya antu tu Jenepontoa, pa'bambangangi natolo." Coba teki bicara kamma ini, tena nagassu tu Jenepontoa kamma deh. Suku Makassar Jeneponto itu kan punya sejarah tersendiri. Iya. Riolo de mate na pada tu cara'de bahasa Inggris. Sikalinna turis antama ri Sulawesi Selatan, era ri Makassara, anjo turiska tena niu'rang mempo, punna tena nipersilahkangi. Segenapa kejadian diundang orang Melayu, datang orang Melayu, dia bilang apa? "Mister, duduklah." Tidak duduk. Diundang orang Soppeng, battu tu Soppeng aganase, "Mister, attudangki." Tetap tidak duduk. Diundang orang Takalar, battu tu Takalar, apa nakana? "Mister, ammempoki." Tetap tidak duduk. Sikalinna diundang tu Je'ne' Bontoa, iya battu tu Je'ne' Bontoa, apa nakua? "Mister, accidongki." Turis itu langsung duduk. Accidong itu akar kata dari sit down. Jadi cidong itu bahasa Inggris. Tidak gampang-gampang tu Je'ne' Bontoa kari. Dan tidak tu Je'ne' Bontoa, tidak bebo turis kari olo. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi punna motereki mae ri matea anne karaeng, anne matea naumbarai Allata'ala, assingkamma le'baki antu matanna alloa. Kicini'mi matanna alloa karaeng, bari'basa' ambuaki raya, karueng sa'raki lau'. Mingka tena tu nasa'ra matanna alloa, nasa'ra bawang. Angngapai? Ammuko ri bari'basaka lambuaiji raya. Assingkamma tommi anne karaeng kamateanna ikatte nikanaya rupatau. Mateki anne alloa, ammuko ri bari'basaka naumbarangi Allata'ala, assingkamma mata allo lambuaiji raya. Battuanna kana, lania' ija tallasa' punna le'ba' taua mate. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un." Nakana Karaeng Allata'ala, "Oi, angngapa antu ero' ngaseng kapere' Nakke? Naika ngaseng antu le'bakko tena, le'bakko mate. Nakupatallasakko ri tompo'na anne linoa. Tsumma yumitukum, kemudian kupamateko motere'." Singkammami anne narasakanga tu nipakala'biritta Yangki Karaeng Ugi almarhumah. "Tsumma yuhyikum, kemudian kupatallasakko motere'." Anne tu nipakala'biritta Karaeng Ugi, Karaeng almarhumah, nia'mi nipakatallasa' ri Allata'ala di alam yang lain atau alam kubur. "Tsumma ilaihi turja'un." Kemudian kamu akan dikembalikan kepadaku, kata Allah. Makanya parallu tapikkiri baji' karaeng angkanaya anne lino anu lanibokoi, akhirat anu lanibattui. Lino nia' pakaramulanna, nia' to kala'busanna. Mingka akhirat nia' pakaramulanna, mingka tena kala'busanna. Iaminne nakiparallu kusiang nasaba' ngapai? Lania' ija tallasa' punna le'ba' taua mate. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nakana Nabita, "Kullu ummati yad'una ilal jannah." Tungga-tunggala' ummakku lantama ngaseki ri suruga, illa man aba, passangalinna tu teaya. Nakutana ngaseng karaeng, ero' ngaseng jaki antama ri suruga, karaeng? Mingka punna kukuta'nangki sinampe', nai barani jawabki. Ero' jaki antama ri suruga muka ri bari'basaka? Mati mallaki. Kamate kero' nampa antamaki ri suruga. Al mautu babun kullun nasi dakhilun. Mati itu adalah pintu, setiap manusia akan melewati pintu itu. Pernah ada seorang ibu guru, dia tanya muridnya. Muridnya ada 30 orang. Ditanya, "Anak, siapa yang mau masuk surga?" Semua angkat tangan, kecuali satu orang. 29 ngangkaki limanna. Lalu ibu guru tanya lagi, "Siapa yang mau masuk neraka?" Tidak ada yang angkat tangan. Terus ditanya murid yang satu ini, "Nak, kamu apa maumu? Tadi saya tanya siapa masuk surga, kau tidak angkat tangan. Saya tanya lagi siapa masuk neraka, kamu tidak angkat tangan lagi. Apa maumu kau?" Apa dia bilang? "Bu Guru, nabilang mamaku, mauka saya masuk polisi." Subhanallah. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, parallu ngaseng maki nipikkiri karaeng, parallu maki nitobat, parallu sadar sesadar-sadarnya. Yang pakai HP Android itu mulai tahun 2020 sampai sekarang, setiap pagi dibuka Facebook, Seolah-olah tidak ada kalimat lain selain daripada apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Artinya apa? Angka kematian terlalu tinggi. Makanya paralluki nasadarka nih. Nia' kelong-kelongnaji tu panritaya, tena nasikkoki aya', tena to'na nasikkoki hadisi, mingka sanna' baji'na nasaba' sanging pakkale tutu ri patanna kalenta. Kira-kira kamma anne kutanya. Apa memang jakukana, toba' memangko ri lino ri gantingang tallasa'nu. Mateko sallang nanusassala' kalennu. Tulannosukkong turomang tenannususu. Tula'limbangki' tu binanga tenannulimbang. Tulangngambikki' tu bulu' tenanniambi'. Naniangka'mo tubu nanipalette', nanipanaung ri kali'bunna, nipaunjuru' ammuluara', nipandallekang ri Ka'baya, nanisorong tommo naung papang pammanjenganna, nanisorong tommo pole naung butta nikekkese'na, nanipainting tommo polemi sanna ri ulu ri bangkenna, nanitiriki tommo pole ri je'ne' bumbung buttana. Nanipakiuri tommo pole bunga tumpu'na, nabattumi Mungkaru wa Nakirung, natitting palu-palu tambagana sagang 70 sulapa'na. Battu ri uluji ia nanaseseja buttaya, kamma kila' paccini'na, kamma gunturu' angngulappa kasa'ranna. Nanakanamo i Mungkara, "E tu beru mate, ambaung sipolong mako nai', sapumi lawa-lawaka ri ulunnu. Tallung lawara' topenu taena nia' birinna. Lakukusissing mako anne ri papang pammanjengannu. Lakukuta'nang tommako antu ri butta katinroannu." Naambaummo nai' tau beru matea. Nanakanamo nyawana, "O Karaengku Allata'ala, mate tojeng mappaeng inakke namanna alepu tamakkulle kukanaang." Subhanallah. Mingka kira-kira karaeng apa sallang lakkajariang ri katte ngaseng? Punna nia'mo pammallokinna matea ri katte ngaseng, namana huruf alepu tamakkulle lanikanang ri dallekanna Allata'ala. Teami nikana, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kalepu lagi nisawala' nikanang ri dallekanna Allata'ala. Angngapa nakammanjo? Nasaba' tena niparurei kalea ri lamatea. Padahal sanging allo bangngi sanging nibaca anjo. "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa, wattaquni ya ulil albab." Appakasadia memang mako bokong ke'nang, bokong kaminang mabajika, bokong kaminang mala'birika, bokong tamabaria, iami antu malla' tappa' ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jari parallu memang kita pakasadia bokong karaeng. Ada riwayat yang mengatakan, inai-nai tau ambokoi anne lino, natena nangngerang se're bokong apa-apa, di akhirat nanti assingkamma le'baki tau lalimbanga tamparang lantang naluara', natena tau namake lingkukang. Coba kita bayangkan, karaeng. Apa lakkajariang punna tamparang lantang naluara' lanilimbangi, natena tau namake lingkukang, tena kappala', tena biseang. Baji' punna cara'de jaki langi. Punna nakke satu ji gaya keturunannya saya tahu. Gaya batu. Tallai nanti nambua naik. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari anne bangngia tabe' kipammopporang karaeng, parangku bura'-bura'ne lakusinggung, sebentar ibu-ibu. Ada dua laki-laki yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, laki-laki yang pernah menampar istrinya, lalu dia belum sempat minta maaf sama istrinya, lalu istrinya meninggal, iaminjo bura'-bura'ne kammaya anjo paling riolo lanila'na ri Allata'ala. Karena kini rate ri parsangangku anjo garring ri Tana Toa, ri Sabuntu Manai. Assala' battu anggogolo bura'nenna, battuna ri bala' ruajia, punna tepa tampili nasempaki bainenna. Nasalaki urunga tena pole urunga nasempaki pole urunga. Subhanallah. Yang kedua, laki-laki yang kedua yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah laki-laki yang selama hidupnya tidak pernah berniat untuk menikah atau kawin. Mudah-mudahan rinni ri apa rinni kampung ini? Jonggua, tena je'ne' nataba. Mana tena bainenta, tena jarang apa. Yang penting pernah berniat untuk menikah. Nasaba' nakana Nabita, "An-nikahu sunnati." Nikah itu adalah sunnahku. "Man raghiba an sunnati," barang siapa yang tidak mengikuti sunnahku, "falaisa minni," bukan umatku. Nisassali ri Nabita. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi saya kembali kepada yang pertama, bura'-bura'ne paling riolo ri Allata'ala, iami antu bura'-bura'ne le'baki natampiling bainenna, sa'genna tena sompa appala' popporo mange bainenna, akhirnya mate bainenna. Iaminjo bura'-bura'ne kammaja paling riolo laniremo ri Allata'ala. Iya. Makanya, Pak, laki-laki itu seorang suami harus lemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Nasaba' ngapai? Perlu kita ingat, wanita itu tulang rusuknya bengkok. Kapan dikerasi, patah. Kapan juga dibiarkan, berbahaya. Tujuannya apa? Agar kita berhati-hati, berlemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Makanya anjo ba'banea garring nisare kelebihan ri Allata'ala. Appa' ji rupana napanggaukang se'rea baine kulle mintama ri suruga. Yang pertama, najagai kapanrakanna sambayanna pillimanga siallo sipattang. Yang kedua, nakatutui kapanrakanna puasana ri bulang Ramalanga. Tapi baik sebulan. Yang ketiga, dia tutup auratnya alias pakai jilbab. Dan yang keempat, taat terhadap suami. Ijin ni makappakanne kamma tu susah, susah gampang, gampang, gampang susah. Taat terhadap suami. Se're wattu Nabita garring, lantang bangngia nampa motereki dakwah. Begitu pulang dari dakwah, langsung dia bisik istrinya Khadijah. Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu sorga adalah istrinya Abu Talha. Langsung eja pilisi'na Khadijah. "Ya Rasulullah, saya ini kan istri Nabi. Saya ini istri Rasul. Masa larulangi antama ri suruga bainenna sahabaka daripada nakke?" Apa nakana Nabita? "Khadijah, la taghdab, jangan marah. Kalau tidak percaya, besok pagi setelah salat subuh, kunjungi dulu rumahnya Abu Talha, temui istrinya." Kuta'nang bajiki bainenna Abu Talha. Amalan apa napanggaukang mange ri bura'nenna, mange ri Abu Talha, sa'genna arenna bainenna Abu Talha paling riolo tattulisi' ri pa'kebbu'na suruga. Saking tidak puasnya Khadijah, selesai salat subuh, temi sakaruluang, langsung mange ri balla'na Abu Talha, temui istrinya. "Ibu Talha, tadi malam itu Nabi pulang dakwah jauh malam, dia bisik sama saya, 'Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu sorga adalah istrinya Abu Talha.'" Iaminne nasuro battu Nabita Abu Talha. Nasuro kuta'nangki Nabita, amalan apa kipanggaukang mange ri bura'nenta, mange ri Abu Talha, sa'genna arenta paling riolo tattulisi' ri pa'kebbu'na suruga. Apa nakana bainenna Abu Talha? "Ibu Khadijah, istri Rasul, Inakke injo biasa kuamalkan ri bura'nengku allo-allo talluji. Bu, tolong dengarkan baik-baik. Ibu di atas rumah, talluji. Yang pertama, punna battu nakke lampa bura'nengku, battu mangngang, battu ri kantoroka, battu ri tanaya, battu ri kokoa, battu ri perempuan agara, tena maraeng nakke kualleangi ro handuk bura'nengku nampa kususukang songo'na. Kita tanya bapak-bapak dulu. Le'baki napakamma bainenta ri punna battuki mangngang, nalleangki handuk bainenta nampa susukang songo'ta, le'baki kare? Alhamdulillah. Betul le'baki kipakamma bura'nenta? Punna tena, bedaki ri paccendu'na suruga. Yang kedua, tolong dengarkan ibu-ibu. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah, istri Rasul, "Inakke punna kusare kanre bura'nengku iya, tena nakimenteng ri panganreanna bura'nengku, punna tena tompa namari nganre bura'nengku." Kita tanya ibu-ibu dulu. Le'ba'mi kipakamma bura'nenta kere punna kisare kanre? Ammari tompi nganre bura'nenta nampa mentengki ri panganreanna, le'ba'mi? Wattunna bunting beru, tallu kali bunting. Oke, biasa anjo bapakna punna battu ri balla, natatannamo ri mejang, yareka ri jajareng, apa nakana? "Daeng, mange maki nganre, tattannami antu ri mejanga. Punna ri kinnombung, ammente tommi angngayau kammaniji, lanake ri pala tukang a'gosip." Subhanallah. Ini ri paccibu'na suruga kan. Yang ketiga, tolong dengarkan ibu-ibu. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah, istri Rasul, "Inakke punna bangngia, nakulantama ri kamaraka tinro, tena ro'na kupaselaki matangku. Angngapai? Kutayangi ro pangngobbi'na bura'nengku. Siapa tahu angngobbiki sinampe nakappa tassela matangku na tena kusa'ringi, saya akan dilaknat oleh malaikat Jibril mulai malam ini sampai jam 9 pagi." Jadi, Bu, hati-hatiki. Punna gappa ngobbi bura'nenta nakisenggolangi, mana ada lita tajajai. Teami kalantamaki ri suruga. Jadi apa nakana bainenna Abu Talha? Ibu Khadijah, istri Rasul, "Inakke punna bangngia, iyapa nakupaselaki matangku, punna nakanamo bura'nengku mae ri nakke, 'Ma, attinro mako naung, tenaja nakulang apa-apa, mangang dudua' battu rukku' pare.'" Nampapi napasela matanna bainenna Abu Talha. Tapi anjo ibu suarna rate nakke ri pasangangku injo ri tana toa. Punna battu boya-boya bura'nenna, nakurang dalle naerang, niko bine ri bura'nenna ngapai? Assammu kalongkongi. Narate kamu tena ja, tena ja, tena ja. Tena ja. Oh, punna kamma ja. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ibu-ibu, itu ibu-ibu paling gampang pergi umrah tanpa duit. Saya pernah baca bukunya Kitab Hukum Religion, di catatan kakinya itu dikatakan, barang siapa seorang istri yang menawarkan diri kepada suaminya dalam hal hubungan suami istri, maka pahalanya sama dengan pahala ibadah umroh. Masya Allah. Bahasa Makassara'na kamma nikutangi. Inai-nai tau se'rea baine, angko'biki bura'nenna, nampa napa'rarang tama ri kamaraka, pahalana singkamma le'baki tu lampaya umroh. Subhanallah. Nia' guru bantara kamma, "Oh, tena monjo satu." Itu karena terima tayang nusa sinampe'pi. Itu orang cara baija. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu sudah dapat bagian, tinggal turungka tu lolonta. Biasa turungka tu lolonta ri kamma-kamma anne, sala dudu batena pau. Angngapa tanikana sala batena pau? Sike'de'-sike'de' saing tu toaya nasalang. Purina ikatte toa maki, takkulleami nalle tagaratta. Ita'baliki injo punna kamma anjo. Justru tau toa parallu nialle tagara'na. Angngapai? Anjo tu toa le'baki jari ana'-ana'. Ikatte anjo ana'-anaka tale'baki jari tu toa, apana nialle tagaratta? Tabe' ki pampura kering. Riolo anne mae tenapa nikana KB. Mohon maaf kalau ada dari BKKB. Dua anak cukup. Jari kalau punna siballaki kamanne kering, sike'de' jaki punna anna jatosa ri battang. Nia' salapang sari'battang, nia' 12, nia' 15. Tapi riolo anjo toa bajika tena bese-bese tu ana'na iya. Nia'ji riolo gareng, 15 ana'na. Punna borongi nganre ana'na iya, apa nakana amma'na? "Ana', tea memangko nakibesere' ilalang pangnganreang. Inai-nai kibesere' ilalang pangnganreang, kupakanreiko tai citi'." Purena pangngajara'na anjo toata riolo, lu'muji nannuku. Ikatte ri kamma-kammanna kodong rua jaki sari'battang, a'besereki lalang pangnganreang, apa nakana amma'? "Mate laloko liba-liba, kutula laloko liba-liba, nalaga laloko jin sijuta." Ih, subhanallah. Punna rate kami punna ri pakai, kalau pada misalnya mente dipakai apalagi ri mai, berarti ri mai kan di, tena jatawaya. Alhamdulillah. Ri kamma-kammanna kodong nia'mo kabe dua ana' cuku', situdang palantuka tasipangngalleang pepe, siganti robala tasipammanaikang. Mudah-mudahan ri jongkoa tena nataba. Kodina mamo nasa'ring ruaya tatoa karaeng, punna ruaja tau sari'battang, natena sura' pau. Angngapai? Le'baki tu allappasa', tena mulia tau battu tuana siara, malla'-mallaki sigappa. Tantu kodi nasa'ring ruaya tau tua. Mingka punna 15 sari'battang, rukun, damai, aman. Le'baki tu allappasa' nia' ngaseng battu ana'na 15. Ana' pertamana ngerang 1 juta. Uammali anne 1 juta, uammali daging parikang coto. Rannuna ruaya anjo tau tua punna kamma. Battu ana' makurang ngerang 1 juta. Uamma anne 1 juta pammali berasa, parikang katupa. Talarannu anjo ruaya tau tua punna kamma anjo. Battu ana' makatalluang ngerang misse. Uamma anne 1 juta, pammali bayao, parikang kanre Jawa. 15 ana'na ta'1 juta sitau. Kaporo sibariba sibamana riba 15 juta. Talarannu anjo ruaya tau tua punna kamma anjo. Le'baki borong nganre ana'na ganja, gantala jarang, katupa' burasa, antama lohoro'. A'bara jama lohoro' ri balla'na manggena. Le'baki jama lohoro', massing motereki ri balla'na, kena ngasemmo balla'na. Apa kajariang? Sipa' rua mami ri boko manggena siagang amma'na. Ia lucunya anne amma'na ngarru-arru tojaki. Nakana bura'nenna, "Oi amma'na, apa mami tu kanu pangngarrukang tena nasukkuru'na, eh? 15 ana'nu ta'1 juta sitau. Kaporo sibariba seng kemana riba 15 juta, apa tu pangngarrukang cilaka?" Ia nakana benenna, "Woi bapa'na, anne nakungarru' telang ri apana, ikatte kusassala garring poa. Angngapa 15-na nupare' tanupaganna 20? Jadi ka 20 juta." Ia nakana bura'nenna, "Woi amma'na, anne lagi 15 nakusala, oi menteng rete-rete muka lantukku, prek, prok, prek, prok." Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi punna moterekki ri matea anne garring, sitojenna antu nikanaya mate anu sinampe' duduji. Mati itu sangat sebentar sekali. Punna sisa'lamo nyawaya na batangkalea nikana ammoterengi karaeng Ugi, yareka matei karaeng Ugi. Mingka punna battu montu nitarawang tau matea, namotere' ngasemmo sikamma bija pammanakana mange ri balla'na, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengembalikan roh itu ke dalam jasadnya, berarti nia'mi attallasa'. Nasaba' ngapai? Mungkar dan Nakir labattu tau nakuta'nang kere. Biasa rampe-rampe anjo lalang ri kittaka anjo. Punna le'ba'mo nitambungi tau matea, nammaliang ngasemmo sikamma bija pammanakanna. Battumi Mungkar wa Nakirun, naseseji buttaya kamma kila' paccininna. Kamma gunturu' angngulappa kasa'ranna, nanakanamo i Mungkara, "Man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma dinuka?" Langnginunga rolo. Jari Mungkar dan Nakir labattu tau nakuta'nang kering. Punna akkala lanikuta'nang, tidak mungkin injo Mungkar dan Nakir lakuta'nang na tu mate lanakuta'nang. Intinya lanjawab punna tu mate nikuta'nang. Saya berikan analogi. Tidur itu adalah bagian dari mati. Anjo tinroa karaeng kan sibalaki matea. Coba memang sementara tinroki ngoro' ra'ra' tinroa. Nia' battu Pak Imam angkuta'nangki. Woi, inai arenna kepala keluarganu? Siapako sibatu balla'? Siapa bura'ne, siapa baine? Kira-kira lakkulleki jawab punna sementara ngoro' tau ra'ra' tinroa? Jawabnya kan tentu tidak. Intinya batena Pak Imam, pasti naronrong kero'na apa bau kero'na nampa nakuta'nangki. Assingkamma tommi nigareng tau mate ri kuburuka. Nipakatallasaki ero' ri Karaeng Allata'ala, barulah didatangkan Mungkar dan Nakir untuk menanyai kita. Yang jadi tanda tanya bagi kita, apakah ia ngaseng anne ke'nanga punna mate sallang ammutung membara', lanikuta'nang ngaseki ri Mungkar dan Nakir, nalakamma ngaseng anjo pakkuta'nanna? Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka dan seterusnya? Jawabnya tentu tidak. Sebab mengapa? Kalau dia ahli ibadah, punna pasambayang tattara' nagappa mate, nanikuta'nangi ri Mungkar, "Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka?" Apa nakana anjo pasambayang tattaraka? "Mungkar, palang-palangko gang, teako sekke dudui. Saya ini tamu dan kamu tuan rumah. Tena napantas Mungkar punna kau lakkuta'nang ri nakke. Inakkeji lakkuta'nang ri kau Mungkar, aena Rabbi, kemae Karaengku?" Sa'genna apa Mungkar dan Nakir menghadap kepada Allah. "O Karaengku Allata'ala, nampa nania' atannu kukuta'nang, justru dia balik tanya kepada saya, Karaeng." Nakana Allata'ala, "O Mungkar, apa nakana anjo pakkuta'nanna atangku mange ri kau?" Nakanami Mungkar, "Kukuta'nangi Karaeng angkanaya man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka dan seterusnya. Justru dia balik tanya, Karaeng." "Mungkar, tena napantas punna kau lakkuta'nang ri nakke. Saya ini tamu dan kamu tuan rumah. Inakkeji lakkuta'nang ri kau Mungkar, aena Rabbi, kemae Karaengku?" Apa nakana Allata'ala? "O Mungkar, punna kamma anjo sumpae pakkuta'nanna atangku mange ri kau, berarti anjo atangku turassenga, kana boya. Na tidak mungkin naisseng atangku na nakke talakussenga. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Inai angngasseng kalenna manassa tau, berarti naisseng tommi antu Karaenna. Na tidak mungkin naisseng Karaenta, na anjo Karaenta talanaissengaki. Makanya, Bu, riolo injo ba'banea Karaeng, kurangi pendidikanna. Mingka cara'deki ia. Angngapa nacara'de injo ba'banea riolo ia? Ca'di-ca'diji ana'na, najari memammi ana'na bagaimana mengenal Allah. Ca'di-ca'diji ana'na, najari memammi ana'na bagaimana mengenal yang gaib. Ca'di-ca'diji ana'na sanging dakwah nipilangngeriangi. Inti kamma batena. Riolo injo ba'banea Karaeng, punna ngarruki ana'na rate ri toenga ia, na bambo'na toena langsung royong. Teaki lanre manynyomba ri Karaeng tannicini', aule sombaji nai lakicini' jintu sallang. Purina mati naruyung anjo tu toa riolo ia. Asal ngarruki ana'na rate ri toenga ia, na bambo'na tu langsung royong. Punna sallang tallang lino, gesara' alam lompoa, aule nia'mo ana' sassa lalang tassambayang. Jari lompo ana'na a'jari ustazki, a'jari hafiski. Kaya nangngarru' ana'na rate ri toenga, na bambo'na tu langsung royong. Mannu pittara nujakka, appuasa numaudu, aule tama assana punna tena sambayanta. Purina mamo nilangngere' tu toa riolo punna royong ia. Sisalaji ba'banea ri kamma-kammaya anne. Punna kirate ri parasangangku jaki ri tana toa, asal ngarruki ana'na rate ri toenga ia, na bambo'na tena langsung royong. Kulakuang si kucing garong. Uwala. Kacari-cariji nasang kucing garong napilangngeriangi. Cari-cariji nasang kucing garong sa'bukiangi. Jari lompo na a'jari pegawai, a'jari pejabat, ia ngapai? Doe'na nagara-nagara musu, alias korupsi. Ite kamu talagara musu punna jari sai kucing garong, sa'buka ri mana, tiamemi dakwah. Bu, ri kamma-kammana sanna'mi baji'na. Tenamo injo tau nibamboka, iya mamo injo nikondoka. Betul, Bu? Anjo naung sikali konde. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Lapingngapaki salawa' karenna patassena matanna anatta. Na nakana Nabita, "Sikaliko salawa' mae ri nakke, Karaeng Allata'ala nabalasaki 10 salawa'." Salawa'na Allata'ala mae ri katte adalah rahmat. Se're rahmat 10 kala'birang, se're kala'birang sipaccing mata billana. Masya Allah. Anjomi nipikiri karaeng, Karaeng Allata'ala lagi malaekaka lagi nassalawa' mae ri Nabita. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nakke negeri antu Ustazka, parallu tongi nuperhatikang kondisina anjo jama'aya. Nasaba' ngapai? Tena antu ngaseng tu madu-madu pattojeng. Iya, kering. Rua rupanna tu madu-madu, kering. Yang pertama, punna nia' tu mado-mado, nasirapi naganjang anjo ustazka, tu tojeng-tojeng antu pilangngeri. Yang kedua, punna nia' tu mado-mado nagappa tassossa sulu bebena, tu tedono antu. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, parallu tapikkiri baji' kare, sebagian ulama mengatakan, pa'risi'na antu nyawaya punna nasisa'lamo batangkalea, assingka male'baki tau attallasa', nanitunrung pa'dang pintallung bilangang. Sebagian ulama mengatakan, assingka male'baki tau attallasa', nanisisili bukkunenna. Kema nakke ri conto anne kanukuai. Anne kanukua paling pantara dongki-dongki. Mingka coba sai kibengki tes, kibu'bu siagang tang, sai kinabu'bu kana sulu. Kira-kira tekamma bersihna, kira pantara jadi dongki-dongki, iya. Apatah lagi na nyawata kana lalang akkambo dalle ratusan. Na itu malaikat Israil, begitu ganasnya malaikat Israil, baru dikabari malaikat Israil akan datang menjemput roh kita, seluruh tubuh kita sudah gemetar. Ada kasekke itu di majelis taklim, ya. Apabila datang Israil menjemputmu, sekujur tubuh menggigilnya. Nampa pila nisa'bu malaikat Israil akan datang menjemput roh kita, anne kere ngaseng minna sibatu kale. Mingka kira-kira kere antekamma minjo polia punna nia'mo ri dallekanta, katena tata'bangkana taua. Napadakki punna ta'bangka kere, anginung pada baji'. Yang jadi persoalan bagi kita, katena tena ngaseng nake'nanenga punna la sakara' sallang akan diperlakukan seperti itu oleh malaikat Israil. Kalau dia ahli ibadah, punna pasambayang tattara' nanggappa sakara', na nia'mo malakal maut dallekanna, naero' lanipalattu anrinni ri bawaya, punna pasambayang karaeng akkana mantongi bawana anjo pasambayanga mange ri malakal maut. E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri bawaku. Ka iaminne bawaku kupake anynyerokana ri Allata'ala. Tena kulle nipalattu ri bawaya malakal maut, nanu seng ri limaya. Iri kulle nipalattu anrinna lala'na kanukua, apa sanakana limanna anjo pasambayanga mange ri malakal maut. E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri limangku. Ka iaminne limangku kupake annulisi' kittaba'. Ia tommi anne limangku kupake annyapu-nyapu ulu ana' makukang. Tena kulle palattu ri maya malakal maut nangisi ri bangkenga. Battuna ri bangkeng apa sanakana bangkena injo passambayanga mange ri malakal maut. E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri bangkengku. Ka iaminne bangkengku kupake a'lampa assambayang barajama. Ia tommi anne bangkengku kupake a'lampa assambayang ari raya. Tenaja nakupakei a'lampa angngambi' sarabba. Sehingga apa? Malakal maut menghadap kepada Allah. O Karaengku Allah Ta'ala, nampa nia' atanu ero' kupasulu' nyawana ri batanna kalenna, na tena sikali-kali nakkulle napassuluki nyawana ri batanna kalenna. Apa nakana Allah Ta'ala? "Israil, kontu tojengi antu atangku. Mingka ri kamma-kamma Israil, punna ero'ko angngalle nyawana atangku anjo passambayanga, antama' mako ri suruga alleangi buakangi nikana tuppa. Di dalam bahasa Arab, tappahung. Di dalam bahasa Indonesia, apel. Nampa nutulisiko ri arengku, Bismillahirrahmanirrahim. Nampa nuerang anne pacinikiang atangku anjo passambayanga, ero'ka nualle nyawana." Penne cerita naerang naung malaikat Israil atau malakal maut. Singara' nabattu naung, nampai nacini' anjo passambayanga eroki nalle nyawana. Anjo bua kayu battu ri suruga tattulisi' arenna Allata'ala. Masya Allah, terjadi keajaiban. Angngapai? Assulu' kale-kale anjo nyawana tena niparattuki. Na punna assulu' kale-kaleki, tantumi tenana napa'risi'. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Tabeki pammopporang karaeng, kurang la'bi massijanga menteng, nakke punna sijama menteng kupatantumi tallu ka'doro'. Iya. Ka'doro' pertama, igate ngaseng baine bura'ne, ka'doro' kacigurutta ri panjanjanga nia' mae ri nakke. Ka'doro' kedua, tantu nakke ka'doro' tongi pitu sikri pammentengia kammentenga nakke. Ka'doro' ketiga, manna nitungku mamo naung kana jawana patanna balaki ri Bursalah Seri carama tena takadoro'na naung. Paling tidak ka'doro' narasa. Tapi kan tena punna tanya kado-kadorang. Atanyaki. Ikatte ja. Punna tanyaki mempo sa'genna tette 10 masih nampe karaeng, insya Allah nakke tena kutahang menteng lammotereka. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Kemudian terakhir, saya di mana-mana memberikan tausiah. Biasanya di penghujung tausiah saya, saya selalu mengingatkan untuk kita semua, terutama pada diri pribadi saya sendiri, bahwasanya salah satu jalan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, karaeng parallu nuu'rangi nikanaya mate. Nasaba' anjo tallasaka, anu sipinawang mange-mange anjo matea, kemae anjo tallasaka, passiminawang tonji nikanaya mate. Iaminjo bawang karaeng, seandainya napilangngeriangki Allata'ala, papparakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na, appakkaramula lanitiri' je'neka ri rupanna tau matea, lanisossoro', sa'genna lanipalette mange ri panroko'na, dan lebih sedih lagi punna naero'mo naung ri buttaya, lanipanai'mo ri bulekanga. Ka seandainya napilangngeriangki Allata'ala karaeng, pappalakkanana nyawana anjo tau matea punna lanabokoi balla'na, kurasa baine bura'ne, lannasa' ngaseki tau ri pangngarruka, annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea punna lanabokoi balla'na. Biasa ramping-ramping anjo lalang ri kitta'na anjo Akhbarul Akhirah. Punna lanitiri'mo je'neka ri rupanna tau matea, makkunraremmi nyawana masarro dudu, je'ne' dinging-dinging laloi tirikianga, mabambang dudui kusa'ring batanna kalengku, lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti. Na punna lanisossoro'mo tau matea, makkunrarengi pole nyawana masarro dudu angkana, Aria-riang laloi batenu ansossoroka, mapa'risi' dudui bukkulengku lanri massulu'na nyawaku, naalle malakal mauti. Na punna lanipalette'mo tau matea mange ri panroko'na, akkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko tongkoki rupangku liba-liba. Eroka anciniki anakku mintungku cucungku. Ia mami anne alloa kukale'bakang sicini', anggenna mange ri allo kiamaka." Na punna iratemo ri bulekanga tau matea, makkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko erangia liba-liba. Eroka anciniki bonena ballakku. Eroka ampilangngeri saranna bija pammanakangku. O ana', anne alloa nia' mako antu makukang. Tea' laloko eroki napakabeleng-beleng lino. Inakkemo anne alle cini', inakkemo anne alle rapang, nieramma' a'lampa nipinawang, natanieranganga dosaku manna se're." Bapak Ibu yang saya hormati, kamma minjo sumpae kering pappalakkanana nyawana anjo tau matea punna lanabukuimo balla'na. Kase'rena napilangngeriangki Allata'ala, kurasa tena mantodong nia' rupatau baine bura'ne, talalannasa' ri pangngarruka annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea punna lanabukuimo balla'na. Kemudian terakhir saya mengajak hadirin, terutama anak kandungnya kalau ada, mari kita bersama-sama mendoakan dengan membacakan Ummul Kitab atau Suratul Fatihah, lalu kita kirimkan kepada yang kikarenguji almarhumah. Mudah-mudahan Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala lania' nipakasalama' ri lampanna, nisingariang kuburu'na, nipacinikiang tamang-tamang battu ri suruga, na nipakabella battu ri pepe'na naraka. Amin ya rabbal alamin. Amin. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، khususan ila ruhiyah yang kikarenguji almarhumah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Akhirnya, kepada Allah saya beristighfar, kepada Bapak Ibu saya mohon maaf. Segala yang benar itu datangnya dari Allah, dan segala kekurangan serta kesalahan itu datangnya dari dalam diri saya sendiri sebagai manusia biasa yang tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Akhirnya, saya akhiri dengan ucapan LKMD. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian acara takziah yang disampaikan oleh